يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай Даьла къахетамца духьал долхаш да, езача хана РабиӀул-аввал бетта духьал долх вай. КӀиран дийнахьа РабиӀул-аввал бетта хьалхара ди хургда вай. Мовлат бутт ба вай из. Дала пайхамара суннат дийна даьчарех долда вай, пайхамар дукха везачарех долда вай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ТӀаккха вай хьоахадаьча беса, мовлат бутт хьабоагӀаш хилча, цунна духьал дахар, цун чухь вай дергдола хӀама белгалдаккхар, пайхамарца хотталуш дола, тарихаца хотталуш дола хӀама хьоахадар, цу балхаца укх деш долча рузбашкахьа къахьега деза вай, хӀана аьлча бутт дӀабаьлча, цунах вешта белха тӀехье хьаэцаргйолаш. Эггара хьалха вай белгалдоаккхаргдолча хӀамах малагӀа да? Пайхамара салот далар. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. ХӀана Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд из? Дала йоах Къуръан тӀа: «إن الله وملائكته», Даьлеи Даьла малейкашеи, «يصلون على النبي», пайхамара тӀа салот дехкаш да шоана. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «صلوا عليه وسلموا تسليما», оаш а пайхамара тӀа салот дилла, йоах вайга. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Вай пайхамара салот дахар, мовлат бутт бале а, кхыбола бутт бале а, къаьстта пӀаьраска дийнахьа вайга из даха яхаш да, Дала из дукха даха иман, товфикъ лолда вайна. Из салот дахар элчано йоах ший хьадисагахь, Ӏан Аби ХӀурайратах дийца къамаьл да-кх из, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамаро йоах: «من صلى علي», сона тӀа «واحدة», цхьа салот дилла саг, цхьа салот дилла саг, «صلى الله عليه عشرا», Дала 10 салот дулларгда цунна тӀа, йоах. Хьал Дала мел хоза къахетам бу вайга, цхьа салот Ӏа пайхамара диллача, 10 салот Дала хьона дулл. ТӀаккха Дала дуллаш дола салот цун боарам баь саг варгвац. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Анаса дийца хьадис да ер: «من صلى علي», сона тӀа «صلاة واحدة», цхьа салот сона тӀа дилла саг, йоах. Пайхамара тӀа цхьа салот дилла саг. «صلى الله عليه عشر صلوات», Дала 10 салот дулларгда цунна тӀа. 10 салот дулларгда цунна тӀа. «وحط عنه بها عشر سيئات», Дала 10 во тӀера Ӏодоаккхаргда цунна. «ورفعه بها عشر درجات», Дала 10 даржангахь айвергва из. Иззал Дала хоза дикаленга кхоачаву из. ЦӀаькха элчан хьадис да, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «من صلى علي من أمتي صلاة مخلصا من قلبه», дегачара цӀена шийна тӀа салот дилла саг, «صلى الله عليه بها عشر صلوات», Дала 10 салот дулларгда цунна тӀа. «ورفعه بها عشر درجات», Дала 10 даржангахь лакхавоаккхаргва из. «وكتب له بها عشر حسنات», Дала 10 дика яздергда цунна. «ومحى عنه عشر سيئات», Дала 10 во тӀера Ӏодоаккхаргда цунна. Хьал салот далар хоза Ӏамал я из, хоза болх ба из, из болх вай дегӀамашта ийца дукхагӀа из болх бе Ӏомадеза вай. وعن أبي طلحة الأنصاري رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: أصبح رسول الله يوما, пайхамар Ӏуйранна бӀаргавайра шоашта, бӀаргавайра шийна, طيب النفس يرى في وجهه البشر, юхь тӀехь цхьа кха болаш, цхьа дика хетта волаш, иштта бӀаргавайра шийна из, йоах цо. قالوا: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, аьнна хаьттар оаха цунга, йоах. أصبحت اليوم طيب النفس يرى في وجهك البشر. Тахан иштта чӀоагӀа хоза ва хьо, я РасулаллахӀ. Хьа юхь тӀехьа кхаъ баккхар долаш бӀаргагу тхона. قال, цо аьлар, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: أجل, бакъда из, аьлар, дика хетар хиннав ше. آتاني آت من ربي عز وجل, Даьлагара хӀама денад шийга, аьлар цо. فقال, аьлар Элчано, Дала йоах, аьнна, аьлар цо: من صلى عليك, хьона тӀехьа, من أمتك, хьа умматах, صلاة, салот дилла саг, كتب الله له بها عشر حسنات, Дала 10 дика яздергда цунна. ومحا عنه عشر سيئات, 10 во Ӏодоаккхаргда цунна. ورفع له عشر درجات, 10 дикангахьа айвергва из Дала. ورد عليه مثلها, цо пайхамара даьккхар моргге Дала шийна дулларгда цунна, аьнна, иштта хоза кхаъ баьккхаб шийга, аьнна, пайхамар цу балхаца гӀадваха волаш вера шоашта, йоах. Иштта цо عن أبي طلحة дийцад-кх, цхьан дийнахьа пайхамар волча чувахар со, فقلت: يا رسول الله, аьнна, аьлар аз, йоах, ما رأيتك أطيب نفسا ولا أزهر بشرا من يومك هذا, тахан мо хьо гӀадваха бӀарг ма чувайнав шийна, аьнна. Пайхамаро аьлар: وما لي لا تطيب نفسي ويزهر بشري، وإنما فارقني جبريل عليه السلام الساعة. Иштта со гӀадваха хилар хьоахадеш, аьлар цо, хӀанз Жабраил малайк къаьстад шийх. فقال, цо аьлар: يا محمد، من صلى عليك من أمتك صلاة, хьа умматах хьона тӀехьа саго салот диллача, كتب الله له بها عشرا, Дала 10 дика, حسنات, 10 дика яздергда цунна, ومحا عنه بها, цунна духьал, عشر سيئات, 10 во Ӏодоаккхаргда цунна, ورفعه بها عشر درجات, 10 даржангахьа Дала лакха а воаккхаргва из. وقال له الملك, малайко аьлар, وقال له, цунга, الملك, цу малайко, оал хьона, مثل ما قال لك, Ӏа аьннар хьона хилда, аьле, иштта малайкас оал хьона цунга, аьнна. Иштта кхаъ баьккхар шийга, аьнна, пайхамара цу балхаца гӀадваха хилар хьоахадаьд цу хьадисагахьа. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: حيثما كنتم, шо миччахьа дале а, فصلوا علي, сона тӀехьа салот диллалаш, فإن صلاتكم, шун салот, تبلغني, сога хьакхоачашдеш да шоана, шийга хьакхоачаш да шоана салот, аьннад пайхамаро. Цудухьа миччахьа вале а, балха вале а, базара вале а, цӀагӀа дезалашта юкъе вале а, миччахьа вале а, пайхамара салот далар вайна деза долга пайхамаро хьайоах вайга. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله وكل بقبري ملكا, ший каша тӀа Дала малайк оттадаьд шоана. أعطاه أسماع الخلائق, иштта халкъ, цар оалаш дола хӀама шийна хьахозаш долаш. فلا يصلي علي أحد, цхьанне шийна тӀехьа салот диллац шоана, إلى يوم القيامة, къематди хьадаллалца, إلا أبلغني باسمه واسم أبيه. Цу сага цӀи, цу даь-сага цӀи яьккхе, я РасулаллахӀ, хьанехко, хьанех даьчун воӀ из, хьона салот диллар хьона, аьнна, шийга из хьакхоачашдеш мара. قد صلى عليك, хьона тӀехьа цо салот диллад, аьнна, оалаш мара шийна салот даккхац, аьнна, пайхамара из, иштта салот болх хьоахабаь цӀех моттиг я. وعن أبي الدرداء дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: أكثروا من الصلاة علي يوم الجمعة, пӀаьраска дийнахьа, хьал таханарча дийнахьа, пӀаьраска ди да-кх вайна, шийна тӀехьа салот дахар дукха делаш, аьннад. فإنه مشهود تشهده الملائكة، وإن أحدا لا يصلي علي إلا عرضت علي صلاته. Малайкаш шийна тӀехьа тешал деш да шоана из оаш доаккхаш дола салот. ЦаӀ ма вац сона тӀехьа салот диллаш, из салот шийна гучадоаккхаш мара. حتى يفرغ منها, цу салотах из паргӀатваллалца, цо доаккхаш дола салот шийна гучадоаккх шоана, йоах Элчано. ТӀаккха цхьанне аьлар, йоах: قلت: وبعد الموت, хьо Даьла кхеле дӀавийрзачул тӀехьагӀа, я РасулаллахӀ, из салот хьона гучадоах, аьнна. Элчано аьлар: إن الله, лакха вола Дала, حرم على الأرض, лаьттана хьарам даьд шоана, أن تأكل أجساد الأنبياء, пайхамарий дегӀамаш даар Дала лаьтта хьарам даьд шоана, шийна гучадоаккх из, аьлар пайхамаро. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вай салот диллача, вайнеи пайхамара юкъера юкъ хьайийлла. Шийна салот диллаш вола ший умматах вола саг бӀаргагу цунна. Дала из дика даь ва вай пайхамар, цудухьа вайна тӀехьа да ший пайхамара гучавала безам бола саг, ший пайхамара бӀаргагур дезаш вола саг, Дала шийна тӀехьа салот диллар дезаш вола саг, малейкаш шийна тешал дар дезаш вола саг, цу пайхамара салот дехка деза. Хьоьстача вай салот дехкар дукхагӀа де деза, мовлад бетта вай из хьаэце, дӀахо йолча хана дутта а дуташ, салот дехкар дӀадахьа деза вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أكثروا علي من الصلاة في يوم الجمعة», пӀаьраска дийнахьа шийна тӀехьа доахаш дола салот дукха делаш. «فإن صلاة أمتي تعرض علي في كل يوم الجمعة». ХӀара пӀаьраска дийнахьа ший уммато доахаш дола салот шийна гуш доах шоана, аьлар пайхамаро. «فمن كان أكثرهم», дукхагӀа салот даьхар, «علي», шийна тӀехьа, аьннад пайхамаро, «صلاة، كان أقربهم مني منزلة». Из кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа цун манзил, из воссаш йола моттиг, из Ӏеш йола моттиг сона гаргагӀа хургья шоана, аьннад пайхамаро. ТӀаккха пайхамара гарга хилар яхар кхы цул доккхагӀа дола совгӀат бусалба сага мишта хургда? Дала цу дикаленга кхоачашдолда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من صلى علي صلاة واحدة», цхьа салот шийна тӀехьа дилла саг, «صلى الله عليه عشرا», Дала 10 салот дулларгда цунна тӀехьа. «ومن صلى علي», шийна тӀехьа «عشرا», 10 салот дилла саг, «صلى الله عليه مائة», Дала 100 салот дулларгда цунна. «ومن صلى علي مائة», 100 салот шийна даьккха саг, аьннад пайхамаро, «كتب الله بين عينيه», шин бӀарга юкъе дане яздергда цунна Дала, «براءة من النفاق وبراءة من النار». Мунафикъалах цӀенвеннав ер, жожагӀатенах цӀенвеннав ер, жожагӀате гӀоргвоацаш, аьнна, Дала из язду цунна хьажа юкъе дане. «وأسكنه الله يوم القيامة مع الشهداء». ГӀазота байнача нахаца цхьана Дала къематдийнахьа соцавергва из, аьнна. Хьал из салот дукха дахарах цун пайда вайна тахан дӀабувца могаргбоацаш, иззал боккха пайда ба цунгахь. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إن أولى الناس بي يوم القيامة», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа толашагӀвар адамашта юкъе, сона юхе, «أكثرهم علي صلاة», сона тӀехьа дукхагӀа салот даьхар ва шоана, аьннад пайхамаро. Хьал иззал хоза болх ба салот даха Ӏомавеннача сагагахь бар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: «من قال», аьнна саг, «اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة», аьнна аьлча, Веза Даьла, пайхамара салот диллахь, хьайгара Ӏа яь йолаш йолча моттиге, дикагӀа йолча моттиге из пайхамар воссавелахь, аьнна, из дуӀа цо дича, вай моллал кхайкача хана из дуӀа юкъе доаладу-кх, «وجبت له شفاعتي», са шафаӀат важиб хиннад цунна, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда. Вай моллал кхайкар хьахезача, цо оалар цунна тӀехьа а аьлча, «حي على الصلاة» оалача хана цу шинне юкъе, «لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم» аьнна, молла кхайкачо оалар цунна тӀехьа а аьнна, цо из дуӀа дича, вай моллал кхайкача деш дола дуӀа дича, «حلت له شفاعتي», са шафаӀат хьанал да цунна, аьннад пайхамаро. Хьал пайхамар вайна шафаӀат де ловш ва, вайна ший гарга хилар, вайна гарга хилар ловш ва, вай шийна гарга дахар ловш ва, цудухьа вайна хьалха доахаш дола хӀамаш хьаде атта долаш, цу хӀамашца цхьана вайга хьакхоачаш боккха маьл болаш дика хӀамаш да. ЦӀаькха элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «ما من عبدين متحابين», ши лай ма вац шоана вӀаший дукха везаш. ХӀанз зерате, мовлад дешача, вӀашагӀкхетача метте вай оалаш дола, вай деш дола хӀама да-кх ер. «يستقبل أحدهما صاحبه». Уж вӀашагӀкхийттача, уж вӀашагӀкхийттача метте цаӀ шоллагӀчоа тӀа а вийрза, «ويصليان على النبي», пайхамара цар салот даьккхача. ХӀанз вай дӀачудоалача, вайга туркхаша оал-кх салот даккха оал, валлахӀи, туркх юкъе веце, вай Ӏомадаь дегӀах латад из. Вай салот даьккхача, «إلا لم يتفرقا حتى يغفر لهما ذنوبهما ما تقدم منها وما تأخر», аьннад элчано. Из салот доаккхаргда ма дац цар дӀаэцаш, уж дӀай-хьай къоастача хана Дала шоашта гешт даь болаш мара, шоай къиношта хьалха дӀа мел даха, тӀехьа тӀа мел доагӀа дола къиношта Дала гешт даь болаш мара из салот доаккхаргда ма дац цар аьнна, иззал хоза болх ба салотагахь бар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الدعاء, дуӀа, موقوف, соцадаь да, بين السماء والأرض, сигаленашти лаьттанашти юкъе вай деча дуӀа соцадаь латт шоана из, йоах цо. لا يصعد منه شيء, цунах хӀама лакхдалац шоана, حتى تصلي على نبيك, пайхамара тӀехьа Ӏа салот даллалца, аьннад. Вай пайхамара салот даллалца. Элчан хьадис да а да: كل دعاء محجوب حتى يصلي على محمد صلى الله عليه وسلم. Пайхамара тӀехьа салот даллалца дуӀа соцадаь латт, аьнна. Цудухьа дуӀа ше дӀаде волалуш хилча: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين, аьнна. ДуӀа де, из аьнна, цул тӀехьагӀа дуӀа де, юхера чакхваьнначул тӀехьагӀа вай оалаш да-кх из массане: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم, аьнна, цул тӀехьагӀа بحرمة سر سورة الفاتحة аргда ма дий цо, из алале хьалха пайхамара салот цо даьккхача, хьаволалуча хана, чакхвалача хана ши салот хул, шин салота юкъе долаш дола хӀама Дала къоабалдеш да. ХӀана да из къоабалдеш? Вай из салот доаккхача хана вай болх дӀалуш ба Даьлага. Везан Даьла, йоах вай, Хьай везаварца болаш бола къахетам, из салават пайхамара хилийталахь. Дала пайхамара дулаш дола салот къоабалдеш да. ТӀаккха Дала къоабалдеш дӀаэцаш дола дуӀа да хьа, юхера чакхвалача хана юха салот Ӏодаьккхача, из а Дала къоабалдеш дӀаэцаш дола дуӀа да хьа. Цу шинне дуӀа юкъе долаш дола Ӏа, шин салота юкъе Ӏа даь дуӀа Дала къоабалдаь дӀаэц из. Дала иззал беркат шийца дахьаш вайна дайта хӀама да салот. Вообще салот яха а яхаш, Ӏомаде дезаш дола, яха дезаш дола хӀама да из. Кхы а белгалдоаккхаргда вай из, Дала аьннадале. Дера, цо аьнна, укхаза воккха саг вар из, Хьалимо дагадехийта ях аз. Вайцига вена вар, Ливанера вена вар из, дийша Ӏалам саг, хӀанз воацаш ва из. Вар из, хьалха Ӏабдуннасир хиннавар вайцига, шоллагӀа венар из Ӏабдуннасир яхаш вар, воккха саг вар из. Цо аьлар сога, иштта вӀашагӀкхийтта, укхазара даьнна дӀачудаха, боккхагӀбараш цига бар беррига. Дукха зийнад аз шун къам, аьлар цо. Дукха бала ихаб шун къаманга. СибрегӀа дахарца а, дукха тӀемашца а, зӀамига къам да. Цу халонах мишта бувл хьогӀ кӀалхара? Сено кӀалхарбоах хьогӀ яхаш, цу балха дукха уйла еш вар со, амма бакъда укхаза веча жоп корадаьд сона, аьлар цо. МалагӀа да корадаь жоп? Шо вӀашагӀ мел кхийттача метте салот доаккх оаш. Шо дӀай-хьай къоастача хана салот доаккх оаш. Мовлад дешар салот да, мовлад дешаш да шо. Шун мел бола болх салотаца хоттабенна ба, аз кхетадаьд, цунах сона жоп а хиннад. Шо кӀалхардахар шоана тӀа мел ена сагото йохаяр салот дар, йоахар цо. Салот да аьнна. Иштта салот яха деза вай. Тахан десса латта лазар а, бала а, из ший мел дола хӀама салото юхатохаргда. ЖамаӀат зикар вай ала яха ма яхадий, цу юкъе доагӀар салот да. Вай вӀашагӀкхийтача оалар салот да. Мовлата вай вӀашагӀкхийтача оалар салот да. Къахетаме волча Дала ший бусалба наха тӀа мел бена бала дӀа а боаккхаш, цу салота беркат вайга кхоачалолда. Шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехке ваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабалдолда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله تعالى رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أما بعد، فيا عباد الله، الصلاة على النبي, пайхамара тӀехьа вай доаккхаш дола салот, من سنن الإسلام, ислама суннатах да из. وشعائر أهله, бусалба наьха белгалонех белгало я пайхамара салот доахаш хилар. وفضلها, цун дозал, عظيم, доккха да. ويكفي في ذلك قوله تعالى, лакха вола Даьла дешо кхоачам бу из пайхамара доаккхаш дола салот деза хилара. قال الله تعالى, лакха вола Дала йоах: إن الله, Дала, وملائكته, цу Даьла малейкаши, يصلون على النبي, пайхамара тӀехьа салот дехк шоана. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, аьнна, вайга кхайкарал ду Дала. صلوا عليه وسلموا تسليما, оаш а пайхамара салот даккха, йоах вайга. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. قال أبي, йоах, بن كعب ва Ӏо: فقلت يا رسول الله, аьнна, пайхамарга хаьттар аз, йоах цо: إني أكثر الصلاة, салот дахар дукха да са, дукха деш ва со. فكم أجعل لك من صلاتي, айса доахаш дола салот мел доахаргда аз хьона, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم: ما شئت, хьайна лайнар даккха, аьлар пайхамаро. Хьайна лайнар даккха. فقلت, аз аьлар: الربع, айса доаккхаш дола салотах диълагӀа дола дакъа, сай балхах, айса еш йолча азкарах, сай балхах диълагӀа дола дакъа хьона салот доахаргда-кх аз, я РасулаллахӀ, аьнна, аьлар аз. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: ما شئت, хьайна лайнар даккха, وإن زدت, хьо соввале, فهو خير, из дикагӀа да хьона, аьлар пайхамаро. قلت, аз аьлар, йоах цо тӀаккха: النصف, ах доаккхаргда аз, айса беш балхах ах болх салотагахьа бергба аз, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар: ما شئت, хьайна лайнар даккха, وإن زدت, хьо соввале, فهو خير, из дикагӀа да хьона, аьнна. قال, тӀаккха аьлар аз, йоах цо: أجعل لك صلاتي كلها, айса беш бола болх беррига салот бергба-кх аз, аьнна. قال صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Элчано аьлар сога, йоах: إذن, тӀаккха-м, تكفى همك, Ӏа саготдеш мел долаш дола хӀама Дала хьакхоачашдергда хьона, хьа сагото дӀайоаккхаргья хьона. ويغفر لك ذنبك, хьа къинош Дала гешт дергда хьона, аьнна, пайхамаро ший хьадисагахьа иштта салот деза хилар белгалдаьккхар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа сона толашагӀа вар, أكثرهم علي صلاة, сона дукхагӀа салот даьхар ва, аьннад пайхамаро. Дала из дукха салот даха иман, товфикъ лолда вайна. اللهم, Веза Даьла, صل على سيدنا, вай яккха, вай аьла хинна волаш волча محمد, Мухьаммада тӀехьа, Веза Даьла, хьай салот хилийталахь, йоах вай. Йоах вай, мишта салот, йоах вай, صلاة, салот, تأتينا من الله برزق وفرج. Иштта салот дар из, ший беркатаца, ший къайленца вай из салот даьккхача, Дала вайна рузкъа наӀараш хьайийлаш дола салот дар из. Дала вайга йолаш йола сагото дӀайоаккхаш дола салот дар из. وحفظا من كل بلاء, масса бола балах вай лорадеш дола салот, Веза Даьла, пайхамара тӀехьа хилийталахь, йоах вай. Иштта бала бар-кх из, نزل من السماء, сигалара боссаш, أو من الأرض خرج, е лаьттара арабоалаш. Веза Даьла, сигалара мел боагӀача баленах а, лаьттара гӀотташ мел долча зуламах а тхо лорадергдолаш дола, иштта шийца беркат долаш дола пайхамара тӀехьа из салот хилийталахь, йоах вай. وتدفع بها عنا البلاء والسوء والقحط والحرج. Веза Даьла, иштта салот хилийталахь пайхамара, йоах вай, тхона тӀабена болаш бола бала юхатохаш дола, во хӀама юхатохаш дола, йокъал, моцал юхатохаш дола, والحرج, вайга йола сагото, вай хьайре хилар, вай сагот хилар, из дӀадоаккхаш дола салот, Веза Даьла, пайхамара тӀехьа хилийталахь, йоах вай. وتخرجنا من الضيق, готтонах вай арадоахаргдола, الذي عن طوره خرج. Иштта готто я из, цунах арадовла вай гӀерташ, вай арадовргдолаш йола готтонах, ла могаргдоацаш йола готтонах вай кӀалхардоахаргдола пайхамара тӀехьа салот хилийталахь, йоах вай, мишта йоах вай, بجاه من صلى, цун сийлен духьа дех оаха, ше ламаз даь волчун, بالأنبياء, пайхамарашта хьалха а этта, массавола пайхамара хьалха ламаз даь, ثم عرج, тӀаккха сигаленашкахьа лакхваьнна хинна волаш волча пайхамара сийлен духьа дех оаха, Веза Даьла, иштта салот тхога алийтар, из къоабалдер а. وبجاه آله وأصحابه, пайхамара дезала сийлен духьа дех оаха, цун асхьабий сийлен духьа дех оаха, سيما, къаьстта, الصديق, Бакълувш хинна волаш волча Абу Бакр Сиддикъа духьа дех оаха, ومن في حماهم ولج. Цар лоравеш, царца гаргало чӀоагӀъенна волаш вола, мала волаш волча сага духьа, сийлен духьа дех оаха. صلاة, салот далар, вӀаштӀехьадаккха тха, из къоабалде дӀаэца, Везан Даьла. ما صلاها مهموم, сагото шийга енаш вола саго цӀаккха доаккхаш доацаш дола, إلا فرج, цу саготонах кӀалхарвоалаш мара. ولا محبوس, лаьца набахта чу вахачо из салот даьккхача, إلا خرج, из аравоалаш мара. وعلى آله, цун дезалашта тӀехьа иштта дола салот хилийталахь, وأصحابه, цун новкъосташта тӀехьа, وسلم, дуккха салот хилийталахь. اللهم, Везан Даьла, أوردنا حوضه, цу пайхамара хьастага доал делахь тхо къематдийнахь. واحشرنا في زمرته, цун тоабангахь махьшаре, цун тоабанца махьшаре доал делахь тхо. وأنلنا شفاعته, цун шафаӀат тхога кхоачаделахь. واجعلنا في الجنة بجواره, ялсмален чу цун лоалахой делахь тхо. صلى الله عليه وسلم, дуккха цу пайхамара тӀехьа вайгара салот дехка вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.